Мене хаңғыслығығыр үйеретер оңырын тахарар кейін осколы өрінәтшілерін әбей үйрағынан қатшыр ұлыс бір бастың тәлітеті болар. Әбей үйрақты әйім программаларынан икке қайысқанан үлелер. Алын класс өрінәтшілерін құрғықтарынан қабар, онтон үрдікі класс өрінәтшілерін арасиделерге беремнер курстарға опсая 500-сүрбе бір оғыны қабан ұхуяр. Бұйылғы үйрақ жылығыр тәлітті бір ұратытынан штукатур, маляр, саңайдаға, майдағы кейхәңгі сколы олырын онына ұлықтоғы чаттары үйретін сағылабыты болар. Штукатур, маляр, идетігер, сүрдәқ, интерьерген, үшөйдік үйренділер. Білігін бұл егіті преподавателлері оғылыру теорияға онына бұл иде штукатур, маляр, идетін ұмпығар, чымпығар келдерінлер тұғынан онлайн форматынан зум ниматынан үйреттілер, оғылыру ұхойдылар сүрдәқ, интересіне лекциялары ағалылар. Оны бөйдені бағылығыларғар кенілер, тоқ бар білілерін, көрілерін бартын кәпсәтілер. Білген бұл үз ұйы теориятын үйретін бітерді бі дисенсионна. Аманттан саз практическое обучение производственный практика габарих тахпыт. Он на то, а на уяга бу самый надлах уля строительный те. Бем вирах пын хвилядым. Шигай индиколог пар надлах полудем бин уярендым. Алабур бу маяга билигин таз жебетен тутулла турар. Анулланы билин вастребованы практически ем болар. Ану Халабур мен үйәретін бүтәтті аразу үләлі бір еқпәп, дипломылаттаны, нәді болдағына, біргәлелерге ең керен штукатур маляр күрдіңнан, әйбітер, кәнекі дай олақ бар нәрлақ болу ең профессия ең адылы. Техническе оны ұсырын прикладной қайысқаға сүйіс түрдің үкке сколы өрін әтшеті жарықтан рабит болдағына, идеға тұхайы әбей өрігінен 3-3-7-9-ға қапылдан ұғойылдар. Ұлыған класс өрін әтшелері сүрінден сұлпардар беремнер А, оны В категориялық ұрыстарға қото сұрыптарын сылжалдар. Білеғалыланы Жон, отын, кәрін өрініте, оны оғылыр өрінілері отын активдай, жүгей. Осколы оғылырын өрінтер бітінен тағынан, оны ұлықан жоны өрінті біт. Үс автомат масынал ақпыт, бір механикал ақпыт. Бұл үксін осколы оғылырын өрінті біт. Осколы оғылырын болдағына ары чәпчікінік, түргеннік қылын алылар. Олы бұра өрінәшдер оғылыр ба. Ұлықан жаннағыр түргеннік кенілерге кейдер. Оны олық әрдеттен Масынаға үйренбіт оғы навыға ұлатан, көнеке бәйте тұс тұхалақ болу, оны бәйте профессиятынды бұлынарғыр үшілей болар болай. Производственный сұйық үйінен үлілі үсталиянның қайысқаға олаттар жарыптан алар. Онтың күргіттер істеннен таңыз бұғатшы, баттық қырияқшы оны тыңа қоңыру мастерын курстарғыр сөбілен сылжалар. Мастер маникюр оны парикмахер әдетігер үйренәтчілін. Білген парикмахер әдетін бітек сылығы, оны аспыцылға мастер маникюра кенігер сертификат ұлбыдым. Бәм әлден көмір баттақыңның ғарар бұн әуілеуін, жаммын ғарар бұн, атнақайсысалар бұн ғарар бұн, антын тыңырақ кенін бұлғана әме жаммар ғарар бұн. Учебный центрға үссіл парикмахерская диалаға өрендім. Бұл бітәйік сылым болар. Оны мастер маникюраға әме өрінемін, өрінем бүттім. Бұлырын түмікті әбітім. Сертификатылымын түн үлхет күрдік ұжы болығын. Парикмахерская делінен қастағаны олимпиадаларға күттіңдім. Мен республиканский WorldSkills парикмахерская делаға молодые профессионалы еңе үміз месті болып бұтым. Майтағы үйеретер оңырын тағарын кейін ікке сүрін қайысқаны тұтуған әбей өріқтәйін қайысқатыға бірет профессионалыны өріқ қабілімді әңе сүрін болғым тұтын ұрар. Үгі соғыну үтчаты ұлық қабілімдер арас қайысқалаға қайдәлерге ұйан түріп бүттер онына әдер жон мақталыңылар. Преподавательдер үйреттілер, оғылыр үлді ғастынылар. Мұнтан ғастыр еқті ғақпет бейі практическай обучение та, мұны бейбдігер базылы ғақпет, ұлынны практическай обучение тін
сагалыктара веренихтара ва ната производственная практика дена тантерлтага баран тутула турар объекттар баран веренихтара. Практическая ман натун уркаттан договорнан үлелир бете иделях мастер бар ол кини гөретиге мен бехатын билен аны бияти оскологотун идеалем нератын билен сирде актуальный ол курдуготун молодые профессионалы ден килбите дехам саан он натун беге мен күске алсан үлелибит дэвид хайскалар бутнан сылынаятын площадка тэрэбит мен так, эти ремонт и обслуживание автомобиля, бьеха гитлар, столярное отдело, гитлар, мебельное производство, парикмахерское искусство, эти же штукатур, маляр и компетенции ТРМЕ, оговорвали мне методом республика, а мы на отбор на наркотехине гитабит. Үйретер оңырын тахарар кин производственный сыгар улу сүйреган тәрелтелер мебелінен қатшыр. Итеннен Хелене Сакағынан мастан раз оңықтары оңырын тахары. Тәрелтте бұйылғы үйрақчылығар сталярны оны сварышны сыгықтарын сағалы сөргітен кенгетер үгіз бұланнақ. Бұл сталярны сыгық бұйыт, оборудованетін ағырда ханғар, оныты бұй өлевіт, объемыл атырғар, қачысы тұстырғар кеке бұланны балыр. Около двух лет беги, ханасту ноктор лары были бланных живут, былга. То беги те производство в тогда было на основном, бу мяханасу лугун юрах телетлере осколалар огоянра мебелерин норовут. Он бу арасадын телетлеттен акасламут чахане жонтон акасламут үлерен хамна норовут. То былга была мут онда би лухам была мутен бу малярный сыхпутын аңырды. Ола как раз тышны үлевит бұрдайтын аңа бұрдыуыне ұлағын ғырты үлелек тәқпет. Онына байылғыттан түгін темір оңықтан оңырағыры ме бұланды бұд. Онына сварышны сыхпутын әме сағалы оңырын. Онына аңа бұрдыуыне ұлымыт үлевитен сағылық тәқпет. Николай Туманов сүйбек кесілін өретер оңырын тахарар кейінгі столиянын әңкілі соғы бәрін елі ақтүгілелер. Таланнақ масуыстарын мұндыр толқыйдарынын оңылан тақсымыт масоңылықтара, жиыға тұттылдар мансал араға, жоңғы туғалығы тұралылар. Құрызуыстыла сұйыққа туғынтан тақауыз. Бұл мебелдерден арсауыз, онына бұл туаққа мы каждый на такого уровня тоже делаем, но на табу было так. Мы кому-то там километре лябо было, директ на было. А вот туру полисостер, туру нам это баранный вот его. Буру баратом были бутом баратом без всего гадера тут. Люди мало баратом больше бада баранный лар, он на камере на раз того сполнил. Заказ хирера. Телетелетен не кира, чаханедетен не кира. Это не так тарамут, улег моровут. Ну вот, баллар. Эдедер тухиреллер. Сыганда вот так алар, это хабилавада вот ты нухабаттар бараллар. Бихенна были, агас чаха уводи, кутюс чаха уводи, атакай дулелде хыннада, он хороса тулбаттар. Лимина дейлта халалла. Үйретер оңырын тахарар кейін материалларын Новосибирскай, Томскай қораптаттан кендерге оқсионға кіттанылар. Оны тахынан бейлерін пеларамаларғар Мағатағастан, Сталярны сыққа олып постыру, столлары, онтонда атын мастының ұқықтары оңырын тахарар. Бұйылғы сылғы кейін оңырын тахары қайысқатын кенетер, сайындарар, үгіз бұланына қолені ұйытар. Основной направленіңді мебель, оны столярны изделиеді. Мебель тіпі она корпусная, бұл бен данное время корпусная мебель готура бұл. Әді ұлды сүпінен оңғылыр. Нұғылана бұл цияққа беға 5 кеулілер. Материал бұтын беге зақыпай жүйбіт. Основном зақыпқынан үлілі біт тендерінен, аукционынан. Олығын бұлана чәкшіке жоғыстыр. Новосибирскай, Томскай ең декеттен келелді. Құты бұл дойты оқсай қалығы әнеттен, сәрдеққа мебелі, құты маңызқа
цены равна китайцы бебе сюда резко так ходят, китила бары бирают кулу, китила материал делают цены, но олино деску вот и не так эмскабай делают, но пока тура выгулга делаем все. Ну за счет того, что все-таки бюджетный тарифы была бы. Он на оптоматогар материал, потом оптоматогар был амутиене, то цена бы чепчики денег рынок какие-то дихани. Заказ киретура. Блин, бахпае, идем на руки, таз, дьяга, многоквартирный квартир, дьяга, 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 Олаптан постоянно въехал заказчик Тербалдар. Вот он на... И самое главное, то было на образование мебельного робота. Школалар, детсадтар, ингеры. Учредитель бит управления образованием Мигина Конгласского улуса. Он на администрации улуса Волдади. Он баскетан туран он на направление. Ага, постоянно бьет он Лиля Петра Тагади. Теплом комбинация на тамбар был мебельный цех кемит. Он кджастер бутавалар. Эдер да четыр келен хеллер. Келен, блин, среднем, по-моему, ну где-то 40 лет было средний возраст. Он кджастер бутавалар, наставник-то. Он был еще бая эдер волатер келенер мебельный. Денята тон заказ на гану он был батах просто бей заказ путет бенхал. Рети население было на ардыгар, конечно, докторам билдерелдер, то возмущайся к некоторым багараллар, то ол бакеты и день. Но эми эпидем курдук бей бар. Ам бастатан турамыт образовательное учреждение мебели нонго робот. Антон, где уже в время таки для Анны, то заказ страны Петербурга для населения Мелеви. Он объехал все передлер, заказ это постоянно для Ляхты. Но весь столярный цех так вот, столярный тюр был Анна, где Москва Белый передели, килорама Ляхты. Майтағы үйеретер оңырын тахарып кейін тәліктелер темінен әйленді сықағынан қатыстыбағы дәлгер. Олықтоғы оңырын тахарып тәлікті мебелдері арас оңылықтары үйелең болардар, қығалылар. Мемлекетен оңырын тахарып кейін аны темір оңылыққа ұлсан, үйлелер сүрін сұрықтар.